mesin fotokopi Canon IR 5000 KBQ. Nah, di sini ada satu unit mesin fotokopi Canon. Di sini pertama saya terkait apa fitur-fitur yang ada di tipe Canon IR 5000 ini. Yang pertama, di sini kita lihat ada layar monitor. Di sini untuk untuk kita menggunakan fungsi-fungsi jadi mesin fotokopi. Di sini ada panel dan di sini ada tombol untuk menghidupkan dan menyalakan. Di sini ada power saver. Nah, ini untuk menghemat energi. Jadi panel layarnya kita matikan, nyala lagi. Di sini ada copy untuk mengcopy, ada mailbox untuk menyimpan. Nah, di sini kita ada ADF. Ini untuk ketika kita ingin mengcopy dengan cepat atau men-scan dengan cepat via di sini. Kemudian nanti hasilnya akan muncul di sini. Sementara itu di sini ada juga, nah ini papan scan. Papan scan ini kalau misalkan kita taruh kertas, nah di sini nanti dia akan men-scan dan mengkopinya. Ingat, ukurannya meletakkannya pun tidak sembarangan. Kenapa? Karena di sini ada untuk kertas A4 meletaknya seperti ini, sementara F4 meletakkannya adalah seperti ini atau dalam posisi horizontal. Nah, kenapa? Karena kalau kita meletakkan F4 di sini tidak akan muat. Nah, makanya kita taruh di sini. Juga dengan ukuran-ukuran yang lebih besar, kita bisa menyesuaikan lebar dari papan scan. Seperti itu. Nanti hasilnya akan keluar di sini. Seperti itu. Saya cobakan satu. Di sini kita akan men-scan satu buah kertas, satu buah dokumen. Nanti akan keluar di sana. Yang kita pencet adalah tombol start di sini. Nah, di sini nanti akan keluar hasilnya di sini. Ya, kita ada beberapa lemari kertas yang dipunyai oleh tipe ini. Yang pertama ada kamar 1, kamar 2, ini berisi kertas A4, sementara kamar 3 dan kamar 4 menggunakan kertas F4. Bagaimana kalau kertasnya lebih besar? Kalau kertasnya lebih besar, kita taruh di bypass di sini. Nah, di sini bypass. Kita bisa melebarkan sesuai dengan lebar dari kertas itu, seperti itu. Nah, nanti ya kalau kita menggunakan ADF di sini. Yang pertama, kalau kertasnya A4, kita posisinya seperti ini. Nah, posisi berdiri. Kenapa? Karena kalau dia posisinya kalau A4 pas pada dudukan di sini. Nanti tinggal kita klik tombol start. Dia akan auto scan dan di sini akan auto keluar. Nah, kalau kertasnya F4 sama seperti tadi, karena F4 tidak akan muat, nah, makanya kita taruhnya seperti ini. Nanti tinggal kita klik, kertasnya mau ganti ya. Wes. Kemudian tutorial bagaimana mengoperasikan mesin fotokopi Canon IR 5000. Semoga bisa bermanfaat buat kalian.